ka nnete hantle Basotho mogolona le batho ba jwang ha ke la ke mamella masewana nna mpulelleng Basotho le batho ba jwang hantle Basotho mogolona le mofuta wa batho o le shana le tlabe le tisa mona le hlapanya le re he mogotsi a le shodu ke le shodu mogotsi a le shodu ke le shodu ke go maoba ona maobane a matshwana ke ne ke la ha motswalla ka mo o mphumana ke kene dikubong mono le mosadi ya hae mono ke mo tampa ntate ke mo tampa sa mosadi ya tampa sena mpika di face mo ha fitlo wa batla ho lwantsha fela ke motswalla hobaneng mogotsi a le shodu tlameha ho ba le shodu empa mogotsi ya monna motho yena e sa tlameha ho ba monna hae ke motswalla monna hae mosadi ke monna hae le nna he di 27 tsa kgwedi yona ena ya bonena ka tla ba re le mono streeteng sa le re bia hlotse mono malaeta phaki mono ke tla be ke le teng nna ga ka dianya ka sebele le moifo wa ka ke tla be ke na le bolekwete bo trompeta le modisana le ba bang hape special o tla ba le teng wa le ribe mono mmakhubedu tla ba teng le yena le moifo wa hae o tla ba le bo moswa bahlana bo topi bo sewelo bo tjodi bo ditlhoko le ba bang ba bangata ka tla be re ntse ntho bitswang ka gore ke comedy night mono e tla qala di 27 jolo le la bohlano ka 6 ya mantsibuwa e chaisa moqebelo hoseng ka hore ya botshelela le teng tikete ha o e batla ya fumaneha ho nna mo ke 25 ranta yona empa ha o le fa o so kena monyako mono e tla ba 35 ranta ha o batla tikete ka poitlhakisetso tse ding ntshwarelo mogong ya ka e latelang le WhatsApp-ong ke teng ke 59810455 ba sa mfouneleng ho lokileng re se re tla kopana malaeta phaki moo ha re yeng he